Bueno, estamos a 8 de agosto del 2025. Fijaros la temperatura que hay. Marca 53 grados al sol. Estamos en plena ola de calor. Pues nada, este vídeo va dedicado para ti, Juan Carlos, jefe de conservación del Retiro. Que eso es un orgullo, ser el director del Retiro. Y para mí es un orgullo ser amigo tuyo y poder colaborar y ayudar a los pájaros, que también los quieres tú mucho. Y también has hecho mucho por el Retiro. Por poner cajas nido, has hecho más que todos los directores que ha habido respecto a los animales, que necesitan nuestra ayuda. Pues yo llevo 7 años dando de comer a los pájaros, siempre sin ensuciar la vía pública, en la mano. Doy de comer a los carboneros, a los herrerillos, carboneros garrapinos, a todos los gorriones que puedo, siempre con comida de mucha calidad. Pues este vídeo, amigo, va dedicado para ti. Y Dios te lo recompensará por ser buena persona y ayudar también a los pájaros. Vamos para el rincón mágico. Siempre sin ensuciar la vía pública, siempre. Dando de comer a nuestros gorriones, a nuestros carboneros, porque están desapareciendo y no tienen comida. Así que quede claro. Pues nada, Juan Carlos, ya estamos aquí en el rincón mágico. Vamos a darlos de comer. Primero hago unos lances así para que lo veas. ¡Oh, chiquito! Mira qué bonitos, ¿eh? ¡Oh, chiquitines! Son angelitos, Juan Carlos. Angelitos son. Detrás hay 7 años de trabajo. Y mi amiga Maripaz, 9. Si lo sumamos, imagínate. Esto es fusión entre los pájaros y una persona. ¡Oh, chiquitines! Carboneros, gorriones. Pero ellos no suben a cualquier persona, no se van con cualquiera. Ellos saben quién les cuida. Esto no se suben en la mano de cualquiera. Ellos saben dónde tienen que subir. Y siempre comida de mucha calidad. Cacahuetes, panchitos crudos y pipas, peladas crudas sin sal. Es la comida que les aporta mucha energía. Mira qué bonitos. Este año han criado muy bien los gorriones y los carboneros gracias a ti, por poner tantas cajas nidos. ¡Oh, Chucky! Mira qué gozada, Juan Carlos. A ver si vienes una tarde y hacemos una ruta mágica por aquí, por nuestro lugar tan querido, por el Retiro. Y le digo desde aquí al policía, que ya sabe quién es, que nosotros no ensuciamos la vía pública. Damos de comer a los pájaros insectívoros que están desapareciendo sin ensuciar la vía pública. Jamás tiramos nada al suelo, todo lo contrario. Según venimos aquí, recogemos todo del suelo. Y encima yo he salvado aquí más de 40 robos, que vienen aquí a robar los gitanos rumanos, y he salvado a muchos turistas, que quede claro. Vamos a seguir con la tarea, chiquitines. Un garrapino. Pues nada, vamos a poner, tenemos un comedero puesto desde hace mucho tiempo. A los pájaros hay que darles de comer en el invierno, en la primavera, en el verano, todo el año. Hace falta. El comedero está aquí y le ponemos pues pipas peladas crudas sin sal y panchitos. Es un comedero para que las palomas no puedan subir. Y así cuando me voy, pues ellos tienen su comida y gracias a esto van saliendo adelante. Todas las crías, todos los padres, los gorriones, nuestros pájaros insectívoros, que es necesario. En un parque como este no tienen comida por ningún lado, hay que darlos de comer.
que no hay que ser tan egoístas. Que el ser humano, mira qué bonito, solo mira por el chismo. Hay que ayudar a la naturaleza, joder. Y aquí cuando estoy yo recojo todo lo que está en el suelo. Sería incapaz de ensuciar la vía pública. Espero que el policía, que sabe quién es y ve mi vídeo, algún día la conciencia se le remueva y sepa lo que hay. Me tenía que dar las gracias por estar dando de comer a los pájaros y salvando robos. Eso es lo que tenía que hacer. Venir un día aquí y darme las gracias. Pero bueno, ya está avisado el comisario de la comisaría de Retiro y es lo que hay. Aquí venimos a ayudar a los pájaros, a darlos de comer y sin tirar nada al suelo. Absolutamente nada. Que se están muriendo nuestros gorriones y nuestros carboneros. No tienen comida. Hay que ayudarlos. Si no, un parque sin pájaros, ¿qué sería esto? Buenas, Juan Carlos. Espero que te guste este vídeo. Y nada, aquí tenemos nuestros angelitos. A ver si vienes una tarde y también disfrutar de ellos. Pues te mando un abrazo fuerte desde este rincón mágico que tenemos en Madrid.
Esa